Ceci est une diffusion d'urgence DE la radio, le national DE la RWANDA. Nous avons informé la population que des troublés graves sont éclatés dans plusieurs régions du pays. Et si vous êtes en danger immédiatement, essayez de contacter les autorités locales ou les forces DE sécurité pour obtenir DE l'aide. Restez à l'école pour des nouvelles mises à jour. Ces messages sera répétés régulièrement pour s'assurer qu'il atteigne toutes les régions.